Nyob zoo tag nrho cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb mus kawm txog ib tug tshuaj tiam zoov mob plab ke. Tus tshuaj ntawm no cov tub soj ntsuam thiab cov tub kho mob lawv twb mus soj ntsuam thiab tshawb fawb tau hais tias tus tshuaj no muaj cov kuab tshuaj zoo thiab kho tau tus mob plab ke na yom. Tus mob plab ke muaj vim khuam HP. Tej zaum muaj coob tug xib fwb lawv twb paub tab sis lawv tsis kam muab qhia rau sawv daws. Tab sis hnub no kuv yog Tsom Kuab Vaj, kuv zoo siab muab qhia pub rau nej sawv daws tau siv kawm mus siv lawm yav tom ntej. Es tus tshuaj no muaj ob peb yam tab sis kuv yuav qhia ib tsob zuj zus rau nej sawv daws. Tsob thib ib ntawm no ces yog tsob uas nplooj tseem mos mos ces nws liab li no na. Nws muaj ob peb daim nplooj nyob ntawm ib ceg, ib ceg ces yuav muaj nplooj ntau ntau li no na. Thaum nws loj thiab nws laus zog ces cov nplooj yuav ntsuab li no lawm. Tsob nplooj nws ntsuab hloov mus ua ntsuab li no. Ces tsob no kuv tsis nco qab lub npe lawm, leej twg paub lub npe los ho qhia rau kuv thiab, kuv tsis nco qab lawm ne. Cov ntug nplooj ces nej yuav tsum tau saib kom zoo zoo na, cov ntug nplooj ces ib nyuag muaj hniav kaw me ntsis, nws tsis ua pom thiab muaj ntsis ua hniav kaw na. Muaj ntsis ua hniav kaw, ua hmab na, cov no na yog hmab xwb. Tej tsob mas me me, tej tsob mas nws loj tsawv thiab ne. Nej saib kom zoo zoo es thiaj tsis yuam kev na. Muaj ntau ntau yam thiab, cov no mas nplooj me me soob soob xwb ne, tsis loj pes tsawg. Ces uas cov no nws yog ib tsob tshuaj uas cov tub soj ntsuam lawv twb soj ntsuam los tias nws zoo kho yus lub plab ke thiab los thij thaiv cov, ua kom cov kab mob uas HP no nws txhob loj hlob tuaj lawm. Cov kab mob HP no yog ib co uas tso ib co kua dawb dawb los ib co kua tshuaj na, los ua rau yus cov kua plab nyob ntawm yus daim plab no na. Peb lub plab hauv peb lub plab mas nws muaj ib co kua dawb dawb los tiv thaiv yus lub plab ne. Cov kua ntawd ces zoo nej tua npua ces nej pom ib co kua dawb dawb nyob ntawm lub plab na. Ces yog cov kua no, cov kua nws zoo li cov ntawd na. Ces cov kab no ces nws yuav tso ib co kua dawb dawb, ib co kua uas tshuaj los rau cov kua plab ntawd tsuag lawm, ces nws tsis muaj zog tiv thaiv yus daim plab. Ces ib yam peb twb paub peb lub plab ntawd nws tso ib co kua acid los xyaw yus tej zaub tej mov thaum yus noj pais na kom yus cov zaub cov mov nws lwj. Ces vim hais tias cov kua ntawd, kua acid ntawd muaj zog na, thaum yus cov kua plab tiv thaiv cov kua nplaum ntawm yus daim plab ntawd tsuag lawm ces cov acid no nws yooj yim tom to, yooj yim tom to yus lub plab na yom. Ces peb yuav tsum tau nrhiav yam tshuaj kom los txov tau tus kab mob HP ntawm no. Ces tsob tshuaj kuv qhia los ntawd yog ib tsob uas yuav los cheem kom tus kab mob no txhob loj hlob los yog tua tus kab mob no tuag pais. Tsob thib ob ces yog tsob no na. Tsob uas no ces uas thaum nws me me nws tseem qis qis li no ces cov nplooj sab hauv los xiav xiav, sab saud los xiav xiav li no na. Nws yuav xiav xiav li no, cov nplooj muaj ntsis txaij li no na thaum nws me me na. Cov no ces nws loj thiab os, nws siab dua yus ne. Ces cov nplooj thaum nws loj zog tuaj ces nws ntsuab ntsuab li no, sab hauv tej li tseem xiav xwb. Ces cov no nplooj loj loj li na, nej ua zoo saib, thaum twg yus pom los yus thiaj paub ne. Tsob no mas tawg paj zoo li no, paj ua ib ceg ib ceg li no na. Ua zoo saib, thaum twg nej nrhiav, nej nrhiav tau mus siv los nej thiaj nrhiav tsis yuam kev na. Tsob no txi txiv, ces cov txiv ntsuab thaum siav siav ces liab liab li no ces cog tau lawm na, muaj ib lub noob hauv xwb. Ces tsob no ces cov ntug nplooj muaj ntsis ua hniav kaw li nej pom no ne, muaj ntsis ua hniav kaw li no. Ces nej ua zoo nrhiav thiaj li nrhiav tau ne. Tsob no mas siab, nws siab dua yus. Kav mas yuav, cov siab dua yus mas loj ntiv tes na, txaus yus nyem thiab, txaus yus sab tes nyem, nws yeej loj thiab. Ces thaum twg nws siab siab tuaj mas cov nplooj loj loj na, nplooj loj loj, loj dua yus ib xib tes no ntev ntev, ntev ntev. Ces nej ua zoo nrhiav, thaum twg nej nrhiav los siv tej los nrhiav tsis yuam kev na. Dhau saum ob tsob saum toj saud ces tsob no nws kuj yog ib tsob zoo heev. Tsob no cov tub soj ntsuam lawv tsis tau soj ntsuam txog tab sis tsob no raws li uas tej laus ib txwm siv tsob no nws yeej zoo thiab. Cov no yog uas kuv kawm tau los ces kuv muab qhia pub rau peb sawv daws. Tsob no ces uas koj siv tim nrog tsob uas nplooj loj loj puag ta kuv hais los tau na, siv tim nrog tsob ntawd los tau. Ho tim nrog tsob hmab puag ta, tsob hmab ntawd mas nws, yog nej yuav tim mas yuav tsum tau kawm kom paub siab mas tim na, tsis lam tau lam muab tshuaj los sib tim ua ke. Tsob no yog nej tim tsob uas nplooj xiav xiav puag ta mas tau thiab, nej tim nrog tsob ntawd los tau. Tsob no nws kuj zoo mob plab ke. Cov no ces nws muaj tshuaj mob plab kem ces muaj ntau ntau yam na. Ces hnub no kuv los qhia ob peb yam xwb, nej yuav siv mas nej yuav tsum tau paub, tsis txhob lam tau lam mus lob los siv na. Yuav tsum tau nug tej kws kho mob tshaj lij seb lawv qhia li cas yus siv li ntawd. Tsob uas thib plaub ntawm no ces yog tsob peb Hmoob hais tias qhiav daj na, cov qhiav no mas cov qhiav uas tsuas tsuas tes na. Cov qhiav daj uas, cov qhiav daj daj peb Hmoob tej laus ib txwm cog cog na. Tsob no yog ib tsob tshuaj zoo mob plab kem, tab sis tsob no mas yuav tsum yog uas, yog cov uas lawv twb muab zom tau los ua hmoov es cov hmoov lawv twb tau lim tau cov kuab tshuaj lawm na. Tsis yog kuv qhia li no nej yuav mus lob yam uas li no coj los txhoov ziab es nej zom ua hmoov nej cia li siv na. Tsob no mas yuav tsum yog cov uas, cov kws tshuaj lawv twb muab lim, lawv muaj uas maiv los lim tau cov tshuaj, yam tshuaj hauv yog cov uas kuab tshuaj uas curcumin nyob rau hauv cov qhiav daj ntawm no. Mas yog nej lim tau cov tshuaj ntawd los siv mas thiaj yog cov zoo na, ho yog uas nej ces mus khawb cov no coj los txhoov ziab siv mas nws tsis zoo na. Yuav tsum yog cov hmoov na, cov hmoov sab uas sab xis tom no thiaj yog cov hmoov uas lawv zom tau, lawv muab lim tau cov uas kua tshuaj los lawm siv lawm na. Mas cov no thiaj yog cov zoo. Ho nej khawb ziab qhuav nej coj los siv xwb mas nws tsis zoo na. Nws yuav tsum yog cov uas lawv lim tau qhov kuab tshuaj curcumin no nyob hauv na. Cov kuab tshuaj no nws thiaj li muaj lub peev xwm los tua tau cov kab mob uas vi khuam HP mas thiaj zoo na. Tab sis yog cov uas lawv ua tau ntsiav los yog ua tau tshuaj coj los siv tab sis mas nws kuj zoo tsis tag na. Nws mob plab kem ces nws tsis muaj ib yam tshuaj twg yuav los kho kom zoo tus qab. Nws tsuas pab tau kom nws mob txhob heev heev los yog yus tus mob ntawd nws nqig me ntsis xwb na. Ces cov no nws kuj, cov tshuaj qhiav daj ntawm no nws kuj zoo, pab kom yus plab kem nws zoo me ntsis. Yam thib tsib no ces yog khoom noj xwb, cov no ces peb hu tias txiv tsawb no yom. Ces cov no yog cov khoom noj, nej noj mas yuav tsum noj cov siav siav na, txhob noj cov nyoos. Cov nyoos mas yuav ua rau yus txoj hnyuv no nws txhawm na, nej yuav tsum noj cov siav siav. Cov txiv tsawb no mas nej noj rau, yuav pab rau uas nej lub plab ntawd, cov kua acid hauv nej lub plab ntawd na yom, kom nws tsuag, nws txhob muaj muaj zog, nws thiaj tsis tom to nej lub plab ne. Vim tias peb lub plab no nws muaj ib co kua acid nws muaj zog heev, cov no tom to nej lub plab ces nej yuav tsum tau noj uas cov txiv tsawb no kom ua rau cov kua acid no nws tsuag, txhob muaj muaj zog heev heev. Thaum kawg no ces uas kuv yuav los qhia peb noj nyob li cas ne thaum tus muaj plab kem. Nej yuav tsum tau uas noj mov kom raws sij hawm thiab. Yus noj mov raws sij hawm ces yuav ua rau yus cov, thaum yus noj mov rau ces yus cov kua acid ntawd nws thiaj li los yog lub caij nyoog no. Tej thaum ces yus noj tsis raws ces nws yuav los tsis yog na, ces los txog hauv yus lub plab ces tsis muaj dab tsi coj nws tsau na, ces nws yuav tom to yus lub plab. Peb yuav tsum noj mov raws sij hawm, thiab yuav tsum txhob haus dej haus cawv, txhob noj ntsim ntsim, noj kub kub. Ua rau noj li ntawd mas yuav ua rau yus cov lub plab no los tej kua acid ntau ntau na yom, ces yooj yim ua rau yus lub plab ntawd nws qawj thiab to. Peb yuav tsum txhob muaj kev nyuaj siab na, muaj kev nyuaj siab ces yuav ua rau yus lub plab nws los cov kua acid no ntau ntau thiab. Sawv daws yuav tsum tau nyob kaj siab lug na yom, txhob muaj kev nyuaj siab. Yog tias koj muaj mob plab kem na koj yuav tsum tau mus kuaj tom tsev kho mob tag li thiab na yom. Mus kuaj, tej paub hais tias yog yus tsis muaj mob los yuav tau mus kuaj saib xyuas yus tus kheej kom zoo thiab, thiaj tsis ua rau yus muaj mob na. Kuv yog Tsom Kuab Vaj, zoo siab tshaj plaws koj tseem saib tag kuv zaj video. Yog tias koj nyiam saib no ces koj pab đăng ký rau kuv tso tej zaj video tshiab los koj thiaj pom na. Ces zoo siab rau thiab ua tsaug rau koj tus phooj ywg tseem pab pab los txhawb nqa kuv thiab. Ces koj nyiam saib kuv no los pab đăng ký thiab caum kuv lawm yav tom ntej kuv tso video tshiab los koj thiaj tau kawm na. Zoo siab mas sib ntsib.